أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين. باب الحث على صلاة التحية المسجد وكراهة الجلوس قبل أن يصلي ركعتين في أي وقت دخل، سواء صلى ركعتين بنية التحية أو صلاة فريضة أو سنة راتبة أو غيرها. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. متفق عليه. وعن جابر رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو في المسجد فقال: صلي ركعتين. متفق عليه. باب استحباب ركعتين بعد الوضوء. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لبلال: يا بلال، حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام، فإني سمعت دفا عليك بين يدي في الجنة. قال: ما عملت عملا أرجى عندي من أني لم أتطهر طهورا في ساعة من ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور ما كتب لي أن أصلي. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري. الدف بالفاء صوت النعل وحركته على الأرض. والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani duru shahru shaban minye hijra sankalo segina bisunye o sabanai niladi nasarauka jate ba fulani mugani nani sankalo fulana bisunye utani sabanai ambe dauda bugu masjid raja wambo kono درس الإمام النووي رحمه الله أكا كتاب كنو رياض الصالحين. باب الحث على صلاة التحية المسجد وكراهة الجلوس قبل أن يصلي ركعتين. كون نيبونداي أبالسو أنكم مسيري فولي ساليكي ani a koneyalen do i kana don misiri kono ka sigi sani kara kanfula salli fi ayi waqti dagala misiri foli ara kanfula min fule ninye ni donna misiri kono waqti wa sawa'an salla rakatain bi niyyati tahiyati aw salati faridati aw sunnati ratibati aw khayriha. ni arakan fula akera sa iyu sallini misiri foli arakan fula ngania yewa ube iyu sallini farda ngania de yewa ube iyu sallini sunna ratiba ngania de ube onatana arakan fula in sallirani ngania sani koni kasigi misiri konoran arakan fula sallira wasakera. حديث من نانا أن أبي قتادة رضي الله عنه حديث من أبي قتادة ملك جيكابوا بلو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ko alaka ciden ko alaka tanuna kisibaka ija dagala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn muntafaq alayhi. ko ciden ko na dola kelen donna misiri kono koy kana sigi
foy karakam fula salli ni hadisa bukhari muslim bennala wani jabiri radiyallahu anhu karisa min jabiri malaka je kabwama qala taytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa fil masjid ko alena na cide ma sallallahu alaihi wasallam ko ya suru cide be mishiri kono fa qala salli rak'atayn ko cide nyale nyamariya ko akarakam fula salli sana kasigi muntafaq alayhi bukhari muslim benna hadisayna babu istihbab rak'atayn ba'da al-wudu bonda fulana nim bonda kelenkele usarahu suruman bena bonda fulana akanunendo salliji talen ko fe ikarakam fula salli annabi hurairah radiyallahu anhu karisa min abi hurairah malaka je kabwama anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li bilal ko cide alaka tanuna kisibaka ciden ko bilali ma ya bilal ako bilali hadithni bi arja amalitahu fil islam ciden ko bilalin kibariya silamiya kono e yere ye bara nyuma min ke silamiya kono ko i jigi bala abila do arjanna kono nkibarani o barai fa inni samaitu daffana alayka bayna yadayya fil jannati parce ne yi ka samaraw mankamme yi ka samaraw manka nyo o menye arjanna kono qala ma amilitu amalan arja indi bilali konne ma bara shike bara min ninjigi baka ko obeke sabawe kanne do arjanna min anni lamu atatahhari tahura fi saati min al-layla wan nahar ne bin kabara min don ninjigi baka ne masalliji shi konita salliji ninne yata obbe nasu eri ma abonna tile wakati ma masalliji shita illa sallaitu bijalika tahur ma kutiba li an usalli o senni an usalliji ala ya latigen ka salli mi salli nayi mbo salli ni oye nde nim koni don ka bara wala njigi be bara minka masalliji ta kinyire sene ya wakati su ka salliji ta o kera su leri o kera tile leri masalliji shita fumbe fendo sallini o salliji ala min latigen muntafaq alayhi bukhari muslim benna hadisayna wa haja lafzul bukhari ni nyeb bukhari ka kuma de minna chogo bukhari de yana tinin chogola daf bilifai sautu nali wa harakatuhu ala al-ard daf yemunye samaraka ani samaralla magaka dugu koloka wallahu alam ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في بابين مؤلف لك نيما ايا فون نيمبوندا فلا كونو اي نيمبوندا فلا ايوفو الباب الاول في تحية المسجد بوندا فلو كوم مسيري فولي اركان فلا وانها سنة مؤكدة ايا يرانا كوم مسيري فولي اركان فلا سنة جلندو إذا دخل المسجد في أي وقت كان ندنا مسيري لا وقت وأنه يكره أن يجلس حتى يصلي ركعتين أيا يرانا بوندا إنكونو كم مكره دو أويكا يكنا سيجي مسيري كونو نيمارا كم فلا صلي وأنه لا فرق بين أن تكون ركعتان تحية المسجد أو أكو فرقوتي فنفرم فانشالي ورتي akera wara kan fula kera misiri fole ra kan fula wa au sunnata ratibata ube wara kan fula kera nafila munumbe fardau kofe salli de sawa au faridata ube wara kan fula abenna fardau wakati de ma au salata istikharati ube wara kan fula iddo na misiri kono iye arakan fula de salli salatul istikhara la wa ghayra zalika anunu na nyugona المهم alla yajlisa hatta yusalli rak'atayn la nyine yem yedro
ni e koni donna misiri kono doro kana sigi ni marakan fula salli nin famura misiri foli te komi damanara kan fula fo i ka damanara kan fula de salli la ni donna misiri kono anya fo sogomi salli fana salli de welela e donna misiri kono iya soro salli fana salli welela e arakanani salli fana nye arakanani iyo salli sani ka sigi ayi wasa tasi masjidi la tasi masjidi te ko adamana arakade ni yenni arakanani salli tasi masjidi ni ngani ay tasi masjidi donnola ni arakanani sallira doro tasi masjidi donnola tasi masjidi waretila abo chola futuruñe salli de wolela futuruñe e donna misiri kono iko ciiden ko bayna kullu azanini sala ako salli wole ni salli joli ñogonte salli be yara kam fula salli no ngani ay sani kasigi misiri foli donna kono akera sado i donna misiri kono aya soro kodo be e bolo iba fe kado furu do la iba fe ka salatul istikhara ke e donna misiri kono doro ye salatul istikhara arakam fula salli sani kasigi awasara ni nana fajiri de salatu bora ema arakatal fajiri salli ka sokono ina na misiri la iye arakatal fajiri salli sigira awasara parce que abe do bolo ko ni nana koy kam misiri foli arakam fula ke folo o ko fe koy arakatal fajiri salli ay otika arakatal fajiri salli droy ka sigi o wasara abe na farda wakati de masawa edda onna na misiri kono yaso almamini jama be farda sallila i faraluka misiri foli weretika misiri foli donna okono donc muhimmu akado doro la nyini yere doro koni kana sigi misiri la nera kam fula masalli ora kam fula sallerni farda nganyai wa ayo wasake wara fura sallini ewa nafila munumbe farda unofe awasara wara kam fula sallini salatul istikhara nganyai wa awasara kana sigi doro nera kam fula masalli o ko fe buri seminu ko sanatakallam awwala an sunnati dukhul al masjid ako ko abe kuma folo ni donna misiri kono sunnaka wa hiya muakkadatu jidda mana ni donna misiri kono kam misiri foli sunna inkara kam fulay koke anyo fo chogo mo benna o sallini ngani ay o ye sunna gelenye kosobe hatta inna badal ulama'i qala innaha wajibatu foddoni ke bawo doko ko ni donna misiri kono sani kasi karakam fula salli ko wajibi do o yadullu ala ta'akkudiha jidda anna rajula daghala yawm al-jum'ati min bayiranna ko misiri foli sani kasi misiri kono karakam fula salli asunna yakagele kosobe della mun bo iranna kedo donna jumado misiri kono wan nabi sallallahu alaihi wasallam yaqtubu fajalasa wa yasuru kidembe minbari ka baki ka kutuba kala kein donne misiri kono asigira ama salli faqala lahu kidem ko ma asallaita ako yala sani ekasigi isallirawa qala la aken ko ay masalli ala ciden ko kum fa salli rak'ataini wa tajawwaj fihima ciden ko wuli ika arkam fula salli mi kusurunya yani qaffifuhuma arkam fula salli ku noya kanu janya li azali an yastamil lil qutubati munna ka akara kam arkam fula salla ku fegaya ku noya kusurunya pour aka kutuba lamme. وإذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم أمره أن يصلي حال الخطبات نيتشيدن كيرا صلى الله عليه وسلم أيتشي نيامريا كو أكسلي كتبا وغتي كتبا باكي ككلا ما أن استماع الخطبة واجب كفرك كتبا لملي فني واجب دي كان ذلك إنزانا بأن تحية المسجد واجبة دونك نيمبا على الدنيا ko misiri foli e wajibi de
munun tara ko misiri foli arakan fole wajibiye ukaddeli la fole munun seminu ko walawla nususu la dallati ala adam al-uzuri dallati ala adam al-uzuri la qulna innaha wajibatu no seminu ko rahimahullah akon ni dalilau tumana dalilan munun bayira ko misiri foli arakan folate wajibiye ko antum bafo ko wajibido لكنها سنة مؤكدة في أي وقت من سنة جلدة وقت بلا واجبته إذا دخلت بعد صلاة الفجر صلي ركعتين ندون مشيري كنو فجر صلي كفده إبا في كسيك مشيري كنو أركم فلا صلي نفورا منا فسيك فجر صلي لين كفه وقت بليلين درو صلي تي من misiri foli sentola ni donna misiri kono fajiri sallilen ko fe ba fe kasigi misiri kono fana arakan fula salli bada salati al-asr salli rak'atayn la gasara sallilen ko fe ino ana i donna misiri kono e ba fe kasigi fana arakan fula salli inda qurubi shams salli rak'atayn tile bi waqti ni donna misiri kono iba fi kashigi arakan fula salli inda tulu il-samsi salli rak'atayn tile bo waqti ni donna misiri kono arakan fula salli la tajlis kana shigi dagalita wal imam yaqtubu salli rak'atayn ni donna misiri kono al-imami bake ka kutuba kala arakan fula salli sani kashigi balmo dugu do tumbe jamana in kono ni yen ninke almami be minbari ka be kutuba kala ni donna yem misirara kan fula sali ibe wa mugande sara be dugu indo mba to do men tafo wa muga ibode sara ni almami be minbari ka donna ko misiri fola kan fula ni ya sali itumbe wa mugande sara mais alhamdulillah dugu mugo mununye sunna famu ka doni famu u kera groupe e ka fara ɲɔgɔn ka kata ka mɔgɔw sigi k'u la faamu ka bɔ yen والناس إذا دخلت والناس في الدرس لتستمع درس صلي ركعتين في أي حال ندون مسيري كنو إن أنا درس لامي إن أنا مسيري كنو بوري كدرس لامي ساني كسيجي درس لامي كما رقم فلا صلي لا هلا بلا وقت بلا وفي أي وقت بلا لا بد أن تصلي ركعتين وقت بلا لا بد فويك ركعة فلا صلي لكن يستثنى من ذلك أمرين مكوفلا وبين أبوالا كوفنا بين أبوالا سرسنا بين كولا أولا فلو إذا دخل القتيب فإنه لا يسن له أن يصلي ركعتين نكتب كلنا يركوني دون مسيرلا parce que kutuba kalanna te do misirila abada fonni kutuba wakati de shera ni kutuba kalanna do na misiri kono arakan fula salliliti aleka bal ya'miru ila al-minbari wa yusallimu ala an-nas wa yaktub ni al-mamid donna misiri kono jumadon alete arakan fula salli misiri foli kira alebe tile minbari de la doro kataka kutuba kala alebe tile minbari de la kayele minbari ke kaka kutuba kala tasir masjidi taleka ni nye foloy sani ja dagala al-masjid al-harama litawaf fa innahu yujinhu tawafu an salati rak'atayn fulanna alikaba misir horomale alikaba ni donna alikaba kono pour ka tawafu de ke tasir masjidi tika adamina ka tile ka tawafu la doro oyi wasata si masirila ni donna alikaba pour kata tawafu de la ebe tile ka tawafu de la tasir masjiritika wa ma man daghala al masjid al haram li salati fa innahu ka ghayrihi min al masajid yusalli tahiyat al masjid min ni donna misir hormalen kono salli de kama e tara haramu la koy tara salli la ima tara tawafu kama
ube etara haramu la puri kata deresu do de lamme imata tawafu kama ni donna alikaba kono alikaba misiri kono ibe tachir masiri salli kom misiru to ni tara tawafu de kama ibe tileka tawafu la ayi wasata si masiri la min ni mata tawafu kama ntara haramu la ntara salli de ube ntara haramu la ntara deresu lamme de la sani kasigi barakan fula salli ani misiri to be kale tasi masiri bala wa amma استحر بين الأمة وما استحر بين الأمة من أن تحية المسجد الحرام الطواف هذا لا أصل له بلو سمنكم من بانجرا مغو تشاما مغو تشيلا كم مسير هرمالي الكعبة كو عليك تاسي مسجد الطواف دي لسري تولا دي كما من شارلين دو بي مغو بي بولو كو الكعبة كا تايتل مسجدي يدي توافو دي لا أصل له لسرطو لدي بل يقال أمد من فانبا فودي من دخل المسجد الحرام ليتوف أجيجاه التواف وانتهت المسجد أمد من فو نمو من دون الكعبة بروك الكعبة توافو دي توافو ني وسا كبو مسيري فوليما توافو ني وسا كبو تاسي مسيري لا ومن دخل الاستماع الدرس mais ni mogo min donna alkaba kono haramu kono kontara dersu do de lamme aw li intizar al faridati uben taram bashigi kafarda do de makono salli wakati do de makono o masbaha jalika anin nunu na nyugo naw fa huwa ka khayrihi min al masajid aw alkaba misiri be ko min misiru towde la yarjilisu hatta yusalli rak'atayn kana sigi foy karakan fula salli wa yanbaghi أكاكا إذا دخل المسجد والإمام يخطب يوم الجمعة أكاكا ندونا مسيري كونو جمعة دو المامي باكي كتب كلا أن يصلي ركعتين خفيفتين أركم فلا صلي كونو أركم فلا من كانو جانيا وإذا دخل هو المؤجن يوجن من ندونا مسيري كونو جمعة دو صلي ولا باكي كصلي ولا فإن كان في خير الجمعة نا ياسر الجمعة تنادر فإنه ينتظر قائما حتى يتابع المؤذن ويدعو بالدعاء الذي بعد الأذان ثم يصلي ركعتين ندون نمسر لنا الجمعة دونتي يصلي ولا سرباك كصلي ولا كنا تاسي مجري كفولوري إيجو يكصلي ولا لدك أبي من فيبا نغنفو ni salli wala la banna ka salli wala la ibe salli ciden ka salli wala ko fe duwawu ibo fo o ko fe ibe kam misiri arakam fula salli ni abe ko mi yefasa manta fula faranyo ka salli wala jabi ani ewa duwawu o sunna no fasa manta yaw soro arakatal fajr fana arakatal tahiyatul masjid fana iyo fana sunna soro ويري نجوم دون ترى وإن كان في يوم الجمعة من ياسر إدو نمسيري كنو جمعة دون ديدو ولا أجان هو ثاني صلي ولي فناي جمعة دون صلي ولي فلان دي فإنه يصلي تحية المسجد حتى يتفرغ الاستماع لخطبة هكذا قال أهل العلم رحمهم الله جمعة دون دي ندو نجمعة كنو المامي بمنبرك صلي ولا باكي كصلي ولا ني ولا لفلان ديرو ولا لفلو عثمان يوك سنة ولا لفلان ني المامي بمنبرك ولا لمنبك ني ادونا مسيري كونو جمعة دون ولا لكلا دي باكي كا ولا لك يكنا ولا لكلا ما كونو يدي eki katasi masiri salliya pour ikasika kutuba lamme parce que ni ankoya ika salli wala la jabi salli wala la jabili ani salli wala ko fe do ye sunna de kutuba lamme ye wajibi de donc sunna be ke sababu ye ka wajibi ko cinya ibolo donc wala ibe sunna inde to sisa salli wala la injabili ibo sunna de to sisa ki ka tasir masjidi ke pour sani e katila e katasir masjidi la salli wala la fana betila ka salli wala la ibe kutuba lam
nin famura ibe kutuba lamen donc salli wele to ni juma donte salli wele la jabi ka duwawu ke o kofe bi ka tasi masidi ke mais ni juma donde do weleli ye weleli fulana fana de ye juma weleli fulana de ye ni ye salli wele la sorabe ni salli wele juma weleli fulana kana joko makono de e ki ka tasi masidi ye salli pour i ka se ka tan soro sani salli wele la in ka tila e fana tila la tasi masidi be kutuba lamen parce que kutuba lamili o de wajibi donc ni ye bonda folo an kan nin faamu abe majabi maliki mogo de bolo ko ewa wakati balile ko ta simajidi teke imam maliki mogo ye nu donna futuri nu nana futuri misiri la nu donna drobesi ni futuri wakati mase unana har ni min donna misiri la besigi ateta simajidi salli ube ujo misiri dala ko parce que ni donna foy kam tati masiri ke tati masiri fana te salli ni wakati ube jo misiri dala de fone almamina na ube ke salli wakati mi ube do misiri kono parce que ko majabi maliki la wakati balile nonu mi nyetile bi wakati tile bon wakati tile ga ni tile jora sanka ba chamanchara la sara kofe fajiri kofe ko sallite ani parce que kutuba fana la ni almami be mimbarika abe majabi maliki mo de bolo ko nafilate wakati tasi majirete salli ko munna ko wakati ko tile jolendo sanka ba chamanchelo wakati de ko ikana tasi majiri sallo wakati maliki mi jahabi benninka men balimo imamu na maliki ya kuma babtew ni mugo hadisa bangeraye ciren ka sunna bangeraye imota ko maliki ma jahabi ninde la garaibe ikad kunko bi yere kay ite dilo maliki la de ika kunko bi yere de kay maliki ye juru foni ka bo yere la ka junu fori ka bo mo la ako inma ana basaru ushibun wa uqtiu fa anzuru fi ra'i wa kull ma wafaqa alkitab wa sunna faquduhu wa kull ma lam yuwafiq alkitab wa sunna fatrukuhu maliki ko ale hada madende ko alebe be sababa ma ko alebe qataw ko aleka hakilinaw ayaka hakilinaw laje ko aleka hakilina min ni qur'ana ni sunna ya nyogonta kanko tanko minanka barake noy ko aleka hakilina min ni qur'ana ni sunna ma nyogonta kanko o toyere awo wakati balile munu fule kafo ni donna misiri kone kana salli ciden ka hadisa sabatirambolo ako ni donna misiri kone kono de ni ba fe ka sigide kana sigi ni marakan fula salli wakati ballen ko tola de hadisa kere nana sulaykil qatafani de nana ka ciden to minbari ka be kutuba kala asigira ama misira rakan fula salli ciden nya to minbari ka ako sani eka sigiyara kan fula salli ako ayi ako wuli kara kan fula salli ka surnya ka fu ka faraka na dola kile nana juma don almami be kutuba kala ay arakan fula salli iku noya wama bawo yorola donc sunna de do ni nana ni almami be minbari ka be kutuba kala arakan fula salli anya fu tugo mi har ni salli wala soro salli wala kana salli wala makono ekika arakan fula salli sani salli wala in katila e fona be tilay kara kan fulala ibe kutuba lamme ni nye bonda fuloy amal babu sani me bonda fulana fa huwa an sunnatil wudu'i wona anade o ba fo mimma ko sunnatil wudu'i ni mogo ye salli jita ikanka sunna bi bolo ikanka salli min salli wa annahu yanbaghi lil insani ja tawadda an yusalli rak'atayn fi ayi waqti kana bonda fulane fana ya yiranna ko akaka hada madenye ni salli jita ika arakan fula salli jin taraka be wakati ma wakati balilen to fana la de ni salli jita ka be fajiri ko fedema sunna do arakan fula salli ni salli jita ka be la sara ko fedema sunna do arakan fula salli ni salli jita ka be ko tile jolembe sankaba samantela arakan fula salli wakati balilen tale fana la kera wakati
حتى لو بعد العصر بعد الفجر hari la asara kofe de ni e salliji tara kan fula salli hari fajiri kofe ni rakan fula ni salliji tara kan fula salli fi ayi waqti akira waqti la yanbaghi laka idha tawaddaita an tusalli rak'atayn akaka iye ni salliji ta ikara kan fula salli lianna bilala ibn rabbah radiyallahu anhu parce que bilal ibn rabbah alaka je kabwama سأله النبي صلى الله عليه وسلم أن أرجع عمله في الإسلام كيرين بلال ينكا كو بلال ما سلاميا لا أي بارها جمان كي سلاميا لا نيجي باكا فقال بلال كو إني ما تودعت بالليل أو النهار إلا صليت ركعتين بلال كو تشيدم أكون ما صلي شتا نيو صلي تصوف دوا ube nyo saliji ta tilefe de wa nte saliji sita fombara kan fula salli fa kharrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala jalika chide nya sabatu oka wa yanbaghi fi hatain arakatain awa akaka ni arakan fula salli sto an tahrisa qayyata al-hirs iki jija ka kanu chogo ya bela على ألا أن توسوسا فيهما شيطاني كني وسواس يركم فلا صلي لله يعني لا تحدث نفسك بأمور خارجة عن الصلاة كني إني بانو نيغونيا ني فوي كنا ميرو سو كني أركم فلا كونو ميرو من بوي كصلي كونو ni أركم فلا صلي تركتال وضوء يجيجا إكا حكلي كتو يصلي لا أكواتي إكنا ميرو كصلي كونو ميرو منو بي be salli kono ikana miri kowla ko munum bolem be salli kono bal ijma qalbaka wa qalbaka ibbi sukun faranyogonka ani kan nyesili abe faranyogonka kata alama ni arakan fulala qala sallallahu alaihi wasallam kiden ko lakatanuna kisibaka man ahsana al-wudu'a kiden ko ni mo minye sallijita ka salliji nye summa salla rak'atayn o ko fe yarakan fula salli لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من جنبه كيدن ينفو كوني مؤمن يصلي تكانيه كوي اركان فلا صلي اني مميره كو ويرولا منم بودن دو صلي كونو كو ايه جنوب منن كه كتمه كولا با يافيه ويصلي ركعتين اذا ركن فلا صلي سوا في بيته ان تودى في بيته akera ye salli tay ka sode kono ni arkam fula salli ka so kono aw fil masjidi in tawadda fi hamam al masjidi ube ni salli ja misiri nyagande kono ni salli misiri kono aw fi ayi makan ube yoro ni koni ye salli jita yoro ni salli ye salli jin tay ka sode kono arkam fula in salli iye sallijin ta misiri kan nyegonde kono araka fulan salli misiri kono iye sallijin ta yoro de araka fulan salli wallahu almuwaffiq باب فضل يوم الجمعة ووجوبها والاغتسال لها والتطيب والتبكير إليها والدعاء يوم الجمعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه وبيان ساعة الإجابة واستحباب إكثار ذكر الله تعالى بعد الجمعة. قال الله تعالى: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. باب فضل يوم الجمعة ووجوبها والاغتسال لها. من يبون من fasamantiya min be juma donna kele bonda imbe na kumoka fulana wa ujubiha anu jima wajibi yali anka bonda imbe kumoka wal iqtisali laha aniki ko jumaye bonda imbe na kumaka wa tatayyubi wa tabkiri ilayha anika kacha jalanki yerela jumain kama bonda imbe na kumoka ani kata jonna misiri la juma saliro la bonda imbena kumoka
bal mon cheikh islam bun temiya ko ako bidia folo min daminana silamaw bolo juma kata juma ewa tali jonna baliya jumala tali jonna baliya jumala ko silamaw ye ha o bidia folo ye ode bolo nu teta jumala jonna le mon bonda bina kuma kata jumala jonna wa du'a yawm al-jumu'ati doruna bonda bina kuma minka anu juma don duwawu jabi wakatu be juma donna wa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi worona ani ka salli ciden ka juma don wa bayani shatil ijabati ani